Ligtas na ang sanggatos na pasahero asin crew kan MV Don Herculano na 17 oras na nagpapataw-pataw sa dagat, makalis na marautanin makina sa tao kan biyahe kaining Domingo, Nobyembre 24. Sigun kay PO Second Jerome Viñas, ang Deputy Commander kan Coast Guard Substation Tabaco, alas 7 din banggi kanaon ang bita na petsa kan maghali ang roro vessel sa pantalan kang Virac. Alagad sa katahawan kang biyahe, nagkaaberya ang makina kaini. Ang insidente, daiman da atulos na i-report sa inda kan kapitan kan barko, kaya nahaluyan man ang sa indang pagresponde. Dugang pa niya, alas 5 kasud mang aga kan mapansin maninda na dai pa nakakaabot ang nasabing roro. Kaya tulos sila nakipagkoordinar sa Coast Guard Virac Substation asin sa kapitan kan barko sa maisihan ang pangyayari. Na-find out namin na dito na sila sa 11 nautical miles away ng Port of Tabaco. And then, napag-alaman namin na yung vessel na yon ay nasiraan na sila ng isang port main engine. Dalawang engine kasi yan eh. And then nasiraan sila sa banda ng 2 nautical miles away from the Virac Catanduanes, yung sa Twin Rock Beach Resort. And then nag-push pa sila kasi maalon daw. Yung isang mini engine, yun pa yung ginamit nila pag-push sa vessel na yun. Na-stuck sila doon kasi 2 nautical miles, 2 knots lang yung takbo nila. Pinersa nila hanggang dito sa San Miguel Island. Apwera sa crew asin mga pasahero, anom naman lain-lain pang bihikulo ang sakay kan roro. Depensa man da akan kapitan kan barko, dai tools ini nakapagpaiksi sa inda, hulita sibot man sa pag-akudir sa mga pasahero, asin nakahagad naman nin tabang sa MV San Antonio na hali pang Samar. In case may emergency, call kagad sa Coast Guard kasi ang Coast Guard naman parati naman nagre-response kagad kami. Alas 11 kasud mang aga kan matrayon pong nakaabot sa pantalang kan Tabaco ang nagkaaberyang roro na ginuyod kang MV San Antonio asin pigsakayan man kan mga stranded na pasahero. Sa presente, nakaankorahe pa ang nasabing barko sa Tabaco Port asin pigpapakarhay ang nagkaaberya kaining makina. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbas.